Strike lagi. Oke. Sip. Wuih. Asik, bro. Oke, tes. On. Tes. Trot. Oke, strike bro. Woods. Ini kenapa? Ikan kerapu bro. Oke, langsung 2 kail masuk dalam mulutnya. Oke. Mankan dulu bro, oleh-oleh buat di rumah. Coba lagi. Oke. Masih dengan project 12 gram. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Oke. Kenapa nih bro? Iya. Ikan ketombak. Oke, coba lagi. Bismillah. Oke. Wih, mantap. Apa itu? Teman di depan mancing dasaran pakai udang.
Wah, lepas bro. Strike lagi. Oke. Sip. Wuih. Asik bro. Kita lihat ikan apa. Kerapu. Gokil. Teman di depan dapat juga bro. Masuk. Oke. Kita coba lagi. Mantap teman di depan bro. Airnya mulai pasang bro, makanya ikannya mulai agresif. Dikit kita bro. Dalam. Oh lumayan dalam bro.